Күндтә ээҗ-аавнр, ахнр-дүүнр, Моңһлын һазрин цуг таанрт, Иҗлин көвәд, у өргн теегт бәәх улан залата хальмгудас халун зүркнәсн мендән күргҗәнәвидн. Хальмг Таңһчин цуг улсин, Хальмгин телеүзүлврин цуг көдләчнрин болн эврәннь нерн деерәс нег цусн махн улсан Цаһан сарин сергмҗтә байрла әрүн седкләсн йөрәҗәнәв. Орҗах шин төмр туула җил цуг моңһл улст бәәхтә җирһл авч ирҗ, цуһар амулң менд, маңна тиньгр, махла хооран хашадан дүүрң малта болҗ, хормадан дүүрң үртә болҗ, әрүн Окн Теңгрин болн олн деедс бурхдын евәлд күртх болтха. Мана һазрт ирҗ гиичлтн гиҗ үрвр кеҗәнәв. Хальмгин буурл теегт хаврин цагт бамб цецг каңкнҗ цецгәрсн кемд ирхлә, улм сән болх. Хол һазрас ирсн гиичнриг улан залата хальмгуд өвкнрин уула авъяс заңшалар халунар тосх. Сән менд, байрта харһцхай.